Hola, ¿qué tal mis colegas? Espero y estén muy bien. Antes de empezar con el video les quiero pedir una disculpa por no subir videos. El motivo de eso es que con el celular que yo grabo y edito, ya no es apto para el juego, por esa razón no me deja entrar a las carreteras, y no les puedo traer video. Por eso en esta ocasión les traigo un super sonido de motor para el nuevo Freightliner que salió. Espero y les agrade mucho. Ya saben, link del sonido en la descripción del video a los 30 likes. Ahora sí, sin nada más que decirles, un cordial saludo y hasta la próxima, truckers. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard. Take my eyes open up this reality. Why can't you just let me in my way?